Karanlık Kalası'nın ziyaretkerlik mektebin uğan günün kutlayın. Sizler de her kaşanda o ziyaretkerlik mekteplerinin aldın katarını olumun tilemin. Her kaşanda bana birgü jetsiklerimden kutlayın. Atap aytkanda neden ağılşın tilen IELTS'tan orta baldarınız joğarı. Jäne mına PISA'dan körsetken joğarı körsetkişteriñizbin kutlayın. Her kaşanda katarlarınızın aldı bolup jürediñizdir. Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің атынан құрметті Қарағанды қаласының Назарбаев зияткерлік мектебі сіздерді келе жатқан 7 жылдық мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтай отырып, толағай табыс, ашық аспан тілей отырып, оқушыларыңыз тек жоғары белестерден көріне берсін. 7 жылда жеткен жетістіктеріңіздің арта беруіне шын жүректен тілектеспін. Сонымен қатар, саналы да салмақты, матур жастарды тәрбиелеп шығарғандарыңызға кәміл сенемін.